Көҥүл тустууга Россия чемпионатыгар диэри нэдиэлэттэн эрэ ордук кэм хаалла. Ыам ыйын ахсыс-тохсус күннэрэ Дагестаҥҥа дойду бастыҥ бөҕөстөрө мустуохтара, Саха сирин чиэн 24 тустуу көмүскүөҕэ. Бүгүн сүүмэрдэммит хамаанда чилиэннэригэр уонна тренер штабыгар экипировка туттардылар, сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Сүүмэрдэммит хамаандаҕа киирбит бөҕөстөргө сүрүн старт иннинэ толору экипировка туттарыллар. Дагестан түһүлгэтигэр Саха сирин хамаандатын көмүскүү 24 бөҕөс барыаҕа. Муся бэлэмнир үчүгэй. Оннук улахан трамба суох. Кыра оттон трамбалар баар буолуохтаахтар бу бириэмэтигэр туоратыллар трамбалар. Үөт сэтик яһаҥа аҕыс спортсмен тустар. Ол иһигэр Виктор Лебедев, Виктор Осадин, Николай Охлопков, Искрябин Ньургун, Пономарев Егор, Ефремов Вячеслав бары балбалаан быһыытынан 61 кило тусталлар. Маны сэргэ бүгүн бу соторутааҕыта дьахталларга буолан ааспыт Россия чемпионатыгар боруонса мэтээли ылбыт Анастасия Шавлинскаяҕа федерация аатыттан харчынан бириэмийэ туттарылынна. Анастасия дойду күрэхтэһиитигэр үһүс төгүлүн боруонсаҕа тигистэ. Бэҕэһээҥҥи хонтуруоллуур көрсүһүүлэр түмүктэринэн бөҕөстөр туруктара куһаҕана суох диэн олимпийскай чемпион Павел Пинигин иһитиннэрдэ. Кини форма бэрээдэктиир уонна сомоҕолуур күүстээх диэн эттэ. Ыарахан сиргэ туста бараллар, конечно, онно публика даҕаны давлениета, бэлэрэ даҕаны настроениелар үрдэ элбэх хамсааһын буолар. Онно ким күүстээх аналаах, ким кыайыы күүстээх дьулуурдаах, ол үрдүк сферага тахса диэн. Россия чемпионата Дагестаҥҥа аан маҥнайгытын ыытыллар. Бу иннинэ 1968, 70 уонна 89 сыллардаахха СССР чемпионата, ол кэннэ 2011-гэ аан дойду кубога ыытыллыбыттара. Быйылгы түһүлгэни тэрийэргэ Улан-Удэ уонна Каспийскай киирсибиттэрэ. Ол түмүгэр 6 тыһыынча көрөөччүнү батарар Али Алиев спорт барыһыгар көҥүл бэриллибитэ. Дойду сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн чааһа Дагестан бөҕөстөрө буолаллар. Онон Каспийскайга үгүс сылдьааччы мустара күүтүллэр. Саха сириттэн тустуу фанаттара эмиэ бэйэлэрин уолаттарыгар ыалдьа хомунан бараары оҥостоллор. Билин Дагестаҥҥа хаамай тустуубут уораҕайа буолла. Билин Россияҕа Мекката диэбиккэ тустуу хайдах ыалдьалларын аатырар Дагестан ыалдьааччылара хайдахтарын онно биһиэмиэтин бэйэбитин тургута көрүөхпүт. Ыам ыйын икки күнүгэр хамаанда Москваҕа көтүөҕэ, салгыы Дагестан туһаайытын тутуохтара. Бу чемпионакка кыайбыттар аан дойду түһүлгэтигэр бэлэмнэниэхтэрэ уонна сүрүн састаапка киирэн Риоҕа ыытыллар Олимпиадаҕа бэлэми ааһыахтара. Ньургана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.